arkadaşlar, Gümüşak'ta merhaba arkadaşlar, Gümüşak'ta benim konuşan hakkım oynuyoruz. Kaçıncı bölümdü bu? Dur bakın. Kaçıncı bölümdü bu? Arkadaşlar videomuzu durduruyorum. Evet arkadaşlar, baktım ve 3. bölümmüş. Bu 4. bölümümüz oluyor. Arkadaşlar şey yapayım. Ne yapayım? Hayvanlara fotoğrafını çekeyim. Evet arkadaşlar, hayvanı bekliyoruz şimdi. Yukarıda saniyesi yazıyor. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Yaşasın flamingo. Çek hemen. Evet arkadaşlar, ses geldiği için bir işim ayırdık geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Sivrisinekli. Hangisinin sonra böğürdü. Hankın ikinci. Ondan sonra hankın tuvaletine. Ağacı. Evet arkadaşlar, videomuzu kadar beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve